מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף י"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף י"ג עמוד א'. תא שמע. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה זיך דערמאנען וואו מיר האלטן דערווייל. אונז האבן געהאט רפרם בר פפא האט געזאגט בשם רב חסדא אז זאלסטו וויסן א אבל צו ס'א תענית וואס איז על שם אבילות, זיי האבן די זעלבע דינים. און זאגט ער זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו רחיצה קען מען זיך נישט וואשן נישט מיט הייסע וואסער, נישט מיט קאלטע וואסער, נישט דא אזא זאך ער זאל זיך גיין וואשן. מען האט געשמועסט ווען ס'איז א תענית וואס איז נאר אלס תענוג, דאס הייסט לאמיר זאגן ס'קומט נישט קיין רעגן, האט מען מתקן געווען מ'גייט מאכן א תענית, אויף אזא תענית, אויף אזא וואס די גאנצע זאך איז פשוט וועגן עונג, דעמאלס זאגט מען ווייסטו וואס, הייסע וואסער קענסטו נישט נוצן, אבער קאלט קען איך יא נוצן. איז די דין וואס ער האט דא געזאגט אז א אבל קען זיך בכלל נישט וואשן, נישט הייס און נישט קאלט, און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, לאמיר דאס אביסל בעסער פארשטיין. זאגט די גמרא אזוי, תא שמע, דאמר רבי אבא הכהן משום רבי יוסי הכהן, מעשה מתו בניו של רבי יוסי בן רבי חנינא, די קינדער פון רבי יוסי בן רבי חנינא זענען געשטארבן, ורחץ בצונן כל שבעה, רש"י זאגט שוין בתוך שבעה, דאס מיינט צו זאגן אין די שבעה האט ער זיך געוואשן, ווי אזוי? okay, האט זיך געוואשן מיט קאלטע וואסער, ורחץ בצונן בכל שבעה. זעה איך דאך זייער קלאר ער איז געווען א אבל, זיינע קינדער זענען אים אוועק, און נאך אלץ האט ער זיך געוואשן, okay נישט הייסע וואסער אבער קאלטע וואסער. זעה איך דאך אז איינער וואס איז א אבל, ער מעג זיך וואשן מיט הייסע וואסער. און פאר דעם פרעג איך דיך, רפרם בר פפא דו האסט אים געזאגט בשם רב חסדא אז א אבל קען זיך בכלל נישט וואשן, דא זעה איך א מעשה האט זיך יא געוואשן מיט קאלטע וואסער. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, התם כשתקפוהו אבליו הוה, דארטן רעדט מען נישט אז נאר געזעסן איינמאל שבעה, ער איז געזעסן הינטעראנאנד איז ער געזעסן שבעה, דאס הייסט איין קינד איז געשטארבן, געענדיגט די שבעה גלייך האט זיך אנגעהויבן די נעקסטע שבעה ווייל די נעקסטע קינד איז געשטארבן לא עלינו. און פאר דעם אין אזא סארט מצב האט מען מתיר געווען אה יעצט קענסטו דיך גיין וואשן מיט קאלטע וואסער. דתניא ווען עס האט מען טאקע געלערנט אין א ברייתא, תקפוהו אבליו זה אחר זה, טאמער די אבילות האט זיך געשלעפט איינס נאכן צווייטן, דעמאלס זאלסטו וויסן, הכביד שערו מיקל בתער, טאמער זיין האר איז שוין געווארן צו לאנג, קען ער זיך שערן מיט א תער, קען ער קערצער מאכן זיין האר מיט א תער גאל מעסער. און די זעלבע זאך איז אויכעט, ומכבס כסותו במים, און קען זיך וואשן זיינע קליידער מיט וואסער, דאס הייסט צו זאגן, די מינוט וואס איך האב צוויי אבילות איין לעבן דעם צווייטן איז דאס צו לאנג, און פאר דעם געבט מען דיך שפעציעלע היתרים, פאר די האר, פאר וואשן קליידער. און די זעלבע זאך איז אויך מיט זיך אליינס וואשן, זיי גייען פאר גאנצע פערצן טעג אנע וואשן קען ער דאך נישט, פאר דעם האט מען מתיר געווען דארטן, קענסט דיך וואשן מיט קאלטע וואסער. אבער לעולם די דין וואס מען האט פריער געזאגט בשם רב חסדא, אז א אבל זאל זיך בכלל נישט וואשן, אוודאי דאס איז אמת, דאס איז אבער נאר ווילאנג ס'איז איין אבילות. ביסט גערעכט אבער ווען ס'איז צוויי אבילות איינס לעבן דעם צווייטן, דעמאלס אוודאי קען מען זיך יא וואשן מיט קאלטע וואסער. און אמר רב חסדא, רב חסדא האט שוין צוגעלייגט, און האט געזאגט דארטן ווען איך מעג זיך יא וואשן, זאלסטו וויסן, ווען איך מעג זיך יא שערן, איז דווקא בתער אבל לא במספריים, דווקא מיט א גאל-מעסער, מיט א שינוי, נישט מיט א נארמאלע שערל. במים מעג איך זיך וואשן, אבער ולא בנתר ולא בחול. עפעס אזא סארט עפר, עפעס א סארט שטיין, עפעס א סארט וועג וואס מען האט ווייס געמאכט די קליידער, וואס מען האט געוואשן קליידער דערמיט. על כל פנים איז א וועג וואס מען האט זיך געוואשן דערמיט. אזא סארט וועג, דאס קען איך נישט מאכן. דאס הייסט די פשוט'ע basics, דאס קען איך מאכן. און מיט א שינוי, עפעס נישט די נארמאלע וועג, דאס קען איך מאכן ווען איך האב צוויי אבילות איינס לעבן דעם צווייטן. אבער ווייטער דעם דין וואס מען האט פריער געזאגט אז א אבל קען זיך בכלל נישט וואשן, דאס איז אמת ווילאנג ס'איז טאקע נאר איין אבילות. אמר רבא זאגט רבא, זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק אויפן גאנצן דין וואס מען האט פריער געזאגט. רב חסדא דו האסט געהאלטן אז נישט דא אזא מושג א אבל זאל זיך מעגן וואשן, יא חוץ דעם ווען ס'איז צוויי אבילות אבער נארמאלע פאל קען ער זיך נישט גיין וואשן, זאגט רבא זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק, און איך האלט אבל מותר לרחוץ בצונן כל שבעה. א אבל מעג זיך יא וואשן. אלע זיבן טעג קען ער זיך וואשן מיט קאלטע וואסער. הייסע וואסער נישט אבער קאלטע וואסער מעג ער יא. פארוואס? זאגט ער ווייל מידי דהוה אביסרא וחמרא. זעסט דאך אויך ווען עס קומט צו עסן פלייש, קומט צו טרינקען וויין, זאג איך נישט פאר דעם אבל איין מינוט, דו ביסט א אבל עס נישט קיין פלייש, עס נאר מילכיגס, טרינק נישט קיין וויין, טרינק נאר אנדערע זאכן. ניין מען זאגט עס נישט, דאס הייסט דאס הייסט נישט קיין תענוג. פאר דעם האט ער געטענה'ט, קאלטע וואסער, דאס הייסט נישט קיין תענוג. און אזוי ווי איך קען גיין טרינקען וויין, אזוי ווי איך קען עסן פלייש, קען ער זיך אויכעט וואשן מיט קאלטע וואסער. וואס הייסט ער איז זיך חולק וואס מען האט פריער געזאגט וואס ר' אפרים בר פפא געזאגט בשם רב חסדא. און אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא אויף דעם. דו רבא האלטסט מען מעג זיך וואשן מיט קאלטע וואסער? לאמיר פארשטיין די ברייתא וואס קומט דא. די ברייתא זאגט אונז, אין הבוגרת רשאה לנוול את עצמה בימי אבל אביה. א בוגרת, זי זיצט שבעה, צו ווייל איר ברודער, ס'הייסט א קינד פון די טאטע געשטארבן, אדער זי אליינס האט פארלוירן איר טאטע, איז די הלכה די בוגרת, דאס הייסט פון צוועלף א האלב plus, זי האט שוין געברענגט שתי שערות, זי איז בעצם שוין א עידזש וואס זי קען שוין קוקן פאר שידוכים, און פאר דעם דארף זי אכטונג געבן, קען זיך נישט סתם מנוול זיין, ס'איז שבעה, אה, ניין, דו מוזט אכטונג געבן ווי דו זעסט אויס, פאר דעם, אין הבוגרת רשאה לנוול את עצמה בימי אבל, בימי אבל אביה. מה שאין כן, קען איך לערנען פון דעם הא נערה, אויב זי איז נאר א מיידל פון 12, דאס הייסט זי האט שוין געברענגט שתי שערות, זי איז שוין מחיוב צו מאכן אלע מצוות, זי מוז שוין האלטן אלע דיני אבילות, אבער זי איז נאך א נערה, זי איז נאך אין די שידוך, זי איז נאכנישט אין די שידוך עידזש, דעמאלס רשאה, זי קען זיך יא מנוול זיין. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין איין מינוט. דו זאגסט מיר אזוי, די עלטערע טאכטער פון 12 א plus זי ליגט שוין אין שידוכים, מענטשן דא קענען שוין קוקן אויף זי, קען זי זיך, מוז זי זיך האלטן שיין, קען זיך נישט מנוול זיין. די יונגערע דאס יא, אבער זי נישט. איז לאמיר דא פארשטיין, וואס הייסט אין רשאה לנוול את עצמה? אויף דעם לכאורה וואס מיינט עס מאי לאו ברחיצה, אז זי מעג זיך גיין וואשן? דאס הייסט אזוי, זי מעג זיך וואשן, ווייל זי איז שוין שידוכים, אבער יעדע אנדערע אבל, צו איר יונגערע שוועסטער, אדער איינער וואס האט שוין חתונה געהאט דארף שוין נישט האבן די גאנצע שידוכים זאכן, איז אוודאי קען ער זיך נישט וואשן. יעצט במאי, וועלכע סארט וואסער רעדט מען דא? אילימא בחמין, אויב וואלסטו האבן א הוה אמינא אז די בוגרת זי מעג זיך גיין וואשן בחמין און קיינער אנדערש מעג נישט בחמין, פרעג איך דיר איין מינוט, אין הבוגרת רשאה, זאגסטו די בוגרת זי טאר זיך נישט לאזן פארעקלן, זי מוז זיך גיין וואשן מיט הייסע וואסער, וואס עפעס? זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין פשט, והאמר רב חסדא, רב חסדא האט דאך געזאגט, אבל אסור להושיט אצבעו בחמין. אפילו נאר אריינלייגן די האנט אין הייסע וואסער, דאס קענען זיי אויך נישט טון. און פאר דעם איז נישטא קיין שום הוה אמינא נישט צו זאגן אז א בוגרת, דו ווייסט ווייל דו ביסט אין עלטער פון שידוכים, מענטשן קוקן אויף דיך, אה, גיי דיך וואשן מיט הייסע וואסער. דאס קען זיכער נישט זיין. און פאר דעם ווען מען רעדט דא אז זי מוז עפעס טון, וואס מיינט עס צו טון? אלא לאו בצונן. מיינט עס דווקא אז בצונן, זי מעג זיך וואשן מיט קאלטע וואסער, מה שאין כן יעדער ארום און ארום מעג זיך נישט וואשן מיט קאלטע וואסער. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, לכאורה רבא מיט דיך איז דאס א פראבלעם. דו רבא האסט דאך געזאגט אויפן פריערדיגן עמוד אז אבל מותר לרחוץ בצונן כל שבעה, דו ביסט דאך געווען דער וואס האט געהאלטן אז מען מעג זיך וואשן כל שבעה מיט קאלטע וואסער. דא זע איך פון די ברייתא, ווער האט באקומען א היתר זיך צו וואשן בצונן? דאס איז נאר די מיידל וואס איז אין שידוכים, זי מעג, אבער יעדער אנדערש וואס איז נישט אין שידוכים מעג אויך נישט קאלטע וואסער. און פאר דעם פרעג איך דיר רבא, איין מינוט דיין דין שטימט נישט מיט די ברייתא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, זאגט רבא ניין ניין ניין, פרעג מיך נישט פון די ברייתא, דו האסט פאלש געלערנט די גאנצע ברייתא. לא, דו האסט פאלש פארשטאנען, די ברייתא זאגט נישט אז די בוגרת מוז אכטונג געבן ווי זי זעט אויס און פאר דעם זאל זי זיך וואשן, ניין בכלל נישט. אכיחול ופרכוס, אויף דעם גייט די ברייתא. דאס הייסט, צו מאכן איר אויגן שיין, צו מאכן איר האר שיין, אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, בוגרת, דו ביסט אין די שידוכים עידזש, געב אכטונג ווי דו זעסט אויס, מאך דיינע אויגן, מאך דיינע האר. אבער פון וואשן, קיינער נישט גערעדט פון וואשן, ווייל יעדער קען זיך וואשן מיט קאלטע וואסער, און דאס איז נישט געווען די שפעציעלע היתר. טענה'ט רבא לעולם יעדער איינער קען זיך וואשן מיט קאלט אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט. וואס זאג איך פאר די בוגרת דו מאך עקסטרע? דאס איז דיין האר, מאך שיין דיין האר, מאך שיין דיינע אויגן, דאס איז א שפעציעלע היתר פאר זי, אבער חוץ דעם, די היתר געב איך נישט פאר קיינעם נישט, אבער וואשן מיט קאלט קען יעדער איינער. און פאר דעם זאגט רבא, קום נישט פרעגן פון די ברייתא, די ברייתא קען זייער גוט שטימען לפי מיך. און אויף דעם זאגט די גמרא לימא מסייע ליה, ווייסטו וואס, אפשר אפילו קען איך ברענגען א ראיה צו רבא אז ער איז גערעכט, מען מעג זיך גיין וואשן מיט קאלטע וואסער. זאגט ער אזוי, דאמר רבי אבא הכהן משום רבי יוסי הכהן, מעשה ומתו בניו של רבי יוסי בר חנינא, ס'איז דאך דא געווען די מעשה וואס מ'האט פריער דערמאנט, אז די קינדער פון רבי יוסי הכהן, דער רבי יוסי בר חנינא זיינע קינדער זענען געשטארבן, ורחץ בצונן כל שבעה, און אין די שבעה האט ער זיך געוואשן מיט קאלטע וואסער. נו, זעסטו דאך א קלארע ראיה פון דארטן, ער האט זיך געוואשן. פארוואס האט ער זיך געוואשן? געווען אין די שבעה. ער האט דאך בכלל נישט שידוכים איז דאך נישט אינטערעסאנט ביי אים, איז זעה איך דאך קלאר אז וואס? ער האט זיך געוואשן ווייל מען טאר זיך וואשן א שבעה. איז דאס לכאורה א ראיה צו רבא. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין ראיה. אמרי התם בשתקפוהו אבליו זה אחר זה, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט, דארטן איז געווען א פאל וואס ס'איז געווען איין נבילות נאכן צווייטן, דא איז א קינד געשטארבן, רחמנא לצלן שפעטער נאך א קינד געשטארבן, און פאר דעם האט ער געהאט א היתר זיך צו וואשן. און פאר דעם צו גיין ברענגען א ראיה צו רבא אז יעדער אבל מעג דאס טון, אוודאי פון דארט קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. דתניא אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט די ברייתא זאגט אונז, תקפוהו אבליו זה אחר זה, טאמער איינער זיצט שבעה צוויי מאל, הכביד שערו, זיין האר געווארן צו לאנג, מיקל בתער קען עס קערצער מאכן מיט א תער מיט א גאל-מעסער, ומכבס כסותו במים קען וואשן זיינע קליידער מיט וואסער. און אמר רב חסדא רב חסדא האט שוין געזאגט בתער אבל לא במספריים דווקא מיט א תער נישט מיט א נארמאלע שערל עס מאכט נישט די נארמאלע אופן במים ולא בנתר ולא בחול נישט מיט שמוץ אזא וואס מ'האט געוואשן מיט דעם קליידער ולא בחול נישט מיט זאמד ולא באהל איז אויך עפעס א סארט כ'ווייס עפעס א cleaning material וואס זיי האבן דעמאלטס גענוצט אין די אלטע צייטן. הייסט וואס דו מעגסט מאכן, וויבאלד דו האסט געהאט איינס נאכן צווייטן שבעה, געב איך דיר שפעציעלע היתרים. און אזוי ווי מיר געבן שפעציעלע היתרים זיך צו שערן, שפעציעלע היתרים צו וואשן די קליידער, איז האט מען אויך געגעבן א שפעציעלע היתר אז מען מעג זיך וואשן מיט קאלטע וואסער. אבער דאס איז נאר געזאגט געווארן פאר איינער וואס האט צוויי מאל, צוויי מאל לא עלינו איז געזעסן שבעה איינס נאכן צווייטן. און דאס איז געווען די מעשה דארט מיט רבי יוסי. מה שאין כן די נארמאלע פאל, צו ברענגען א ראיה צו רבא אז מען מעג זיך גיין וואשן לכתחילה מיט קאלטע וואסער, קיין ראיה קען איך נישט ברענגען. זאגט די גמרא, איכא דאמרי, איז דא אנדערע וואס לערנען אביסל אנדערש די גאנצע זאך. אונז האבן יעצט פארשטאנען אז רבא איז א בר פלוגתא, און אויף דעם זאגט די איכא דאמרי ניין, ער איז בכלל נישט קיין בר פלוגתא. אמר רבא, רבא זאגט אונז, אבל אסור בצונן כל שבעה. פארקערט ער האלט די זעלבע זאך, זאלסטו וויסן א אבל קען זיך נישט וואשן, אין קאלטע וואסער אויך נישט, אבל אסור בצונן כל שבעה. פרעגט די גמרא מאי שנא מבשר ויין, איין מינוט וואס איז די חילוק צווישן בשר מיט יין, ער מעג עסן פלייש, ער מעג טרינקען וויין, פארוואס דאס אסר'סטו אים? און אויף דעם זאגט רבא התם לפרוכי פחדיה הוא דעביד. אינטערעסאנט, דארטן ווען ער עסט, איז פשוט פאר זיינע נערוון, ס'הייסט, קוק נעבעך דער האט פארלוירן איינער, זיצט דא שבעה, זיין קאפ ארבעט אים, קוק ער איז טרויעריג, זאג איך אים ווייסטו וואס, אביסל אויפצומונטערן דעם מח, אביסל energy, איך ווייס, אביסל דאס אריינצונעמען, לאז איך דיך עסן פלייש, לאז איך דיך עסן, לאז איך דיך טרינקען וויין, אבער אלס גיין וואשן, דאס איז נישט דא קיין היתר אויף דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא לימא סייעא ליה, לכאורה קען ברענגען א ראיה צו דעם אז טאקע מען קען נישט זיך נישט גיין וואשן מיט קאלטע וואסער. אונז האבן דאך געלערנט אין די ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, אין הבוגרת רשאה לנוול עצמה, די בוגרת וויבאלד זי איז אין שידוכים, קען זי זיך נישט גיין מנוול זיין. הא נערה, אבער אויב זי איז א נערה, רשאה, מעג זי יא. און אויף דעם לאמיר קלערן, במאי אילימא בחמין, אויב ווילסטו זאגן די בוגרת זי מעג זיך אפילו וואשן מיט חמין, קען דאך נישט זיין אין הבוגרת רשאה וואס דו ווילסט זאגן זי מעג נוצן הייסע וואסער, זי מעג זיך נישט מנוול זיין, והאמר רב חסדא, אבל אסור להושיט אצבעו בחמין, ער קען אפילו נישט א פינגער אריינלייגן אין חמין, דאס קען זיכער נישט זיין די היתר וואס איך געב דא פאר די מיידל. אלא לאו בצונן, אלא לאו, זעה איך אז וואס? פאר די בוגרת האב איך געגעבן א שפעציעלע היתר, דו קענסט נוצן קאלטע וואסער. יעדער איינער ארום דיך קען נישט נוצן קאלטע וואסער. פארוואס? ווייל א אבל קען נישט נוצן קאלטע וואסער. דאס איז ממש ווי רבא האט געזאגט, מען קען נישט נוצן קאלטע וואסער. אבער פאר די מיידל, דו ווייסט וויבאלד זי איז אין שידוכים עידזש, מענטשן קוקן אויף זי, מען דארף זי קענען כאפן, אה, דעמאלטס מעג זי זיך וואשן. ווי אזוי מיט קאלטע וואסער? אבער יעדער איינער ארום טאר נישט. זעסט דאך א קלארע ראיה פון דא אז א אבל איז אסור אפילו בצונן. און אויף דעם זאגט די גמרא, קיין ראיה איז דאס נישט, והלא אכוכי לפירכס. ווייטער מען קען דא זאגן, מען רעדט דא פון די אויגן, מען רעדט דא פון די הארן, די היתר איז דא בכלל נישט געמאכט פאר וואשן. לעולם זאג איך דיר יעדער איינער קען זיך וואשן. די עקסטרע היתר וואס מען האט דא געגעבן פאר זי איז גארנישט מיט וואשן, האט צו מאכן די אויגן, מאכן די האר, אבער צו ברענגען א ראיה פון דא קען זיין יעדער איינער מעג זיך וואשן, און פאר דעם נוצן די ברייתא אלס ראיה פאר רבא אז מען קען זיך גיין וואשן מיט קאלטע וואסער, אז מען קען זיך נישט וואשן מיט קאלטע וואסער, אזוי ווי די איכא דאמרי פון רבא, אויף דעם זאג איך דיר קיין ראיה פון דא קענסטו נישט גיין ברענגען. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, זאת אומרת, אבל אסור בתכבוסת כל שבעה, הייסט פון דא קען איך עס לערנען, אז גיין וואשן קליידער, דאס אוודאי איז אסור כל שבעה. דאס הייסט די היתר וואס איך האב דא געגעבן איז נאר פאר די בוגרת, זי קען אפשר מאכן אביסל איר האר קען זי מאכן, איר אויגן קען זי מאכן, אבער עפעס מער ווי דאס קען מען נישט מאכן. גיין וואשן קליידער דאס קען איך נישט מאכן. און פאר דעם זאלסטו וויסן קען איך לערנען פון דא אז אבל טאר זיך נישט וואשן די קליידער נארמאל אין די שבעה. האט מען שוין פריער דערמאנט, אויב ס'איז אבער צוויי איינס לעבן דעם צווייטן, קען מיט וואסער קען מען וואשן, אבער יעדע אנדערע וועג קען מען נישט וואשן. והלכתא און די הלכה איז טאקע, אבל אסור לרחוץ כל גופו, א אבל טאר זיך נישט וואשן די גאנצע גוף, בין בחמין בין בצונן, נישט מיט הייס וואסער נישט מיט קאלט וואסער כל שבעה א גאנצע שבעה. אז אלע זיבן טעג פון די שבעה קען מען דאס נישט טון. אבל פניו ידיו ורגליו, אבער אויב ס'איז נאר פניו ידיו ורגליו, בחמין אסור, מיט הייסע וואסער דאס מעג איך נישט, אבער בצונן מותר מיט קאלטע וואסער דאס מעג איך יא. אבל לסוך, זיך איינשמירן, סתם נוצן אויל זיך איינצושמירן, אפילו כל שהוא אסור, איז אפילו פאר כל שהוא אסור, ווייל דאס איז שוין ממש אלס תענוג. אבער ואם להרוות הזוהמא מותר, אבער אויב איך דארף עס פשוט טעכניש צו אוועק נעמען דעם שוויץ, אזא פאל מעג איך יא, און כל שכן אויב ס'איז לרפואה, אוודאי מעג איך יא, אבער סתם אזוי זאלסטו וויסן זיך איינשמירן טאר מען נישט גיין טון. גייט די גמרא יעצט צוריק צו די תעניתים. אונז האבן פריער דערמאנט, א מענטש פאסט, איז דא א שפעציעלע תפילה וואס ער זאגט, ער גייט זאגן די תפילה פון עננו. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לאמיר אביסל פארשטיין, ווי לייג איך אריין די תפילה פון עננו? איך פארשטיי, ס'איז א תענית, ער פאסט, ער וויל א שפעציעלע תפילה גייט ער זאגן, ווי לייג איך דאס אריין? און אויף דעם זאגט די גמרא, צלותא דתעניתא היכא מדכרינן, די תפילה פון עננו, ווי דערמאן איך דאס ביים דאווענען? זאגט די גמרא, אדבריה רב יהודה לרב יצחק בריה, האט אים געזאגט ודרש, יחיד אזוי, יחיד שקיבל עליו תענית, א פריוואטע מענטש האט מקבל געווען אויף זיך א תענית, לאמיר דערווייל נישט טייטשן נאר פריוואט, לאמיר פשוט זאגן יחיד שקיבל עליו תענית, מתפלל של תענית, גייט ער דעמאלס זאגן די תפילה פון תענית, גייט ער זאגן דעמאלס די תפילה פון עננו. והיכן אומרם, ווי זאגט מען דאס? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, בין גואל לרפואה, דאס הייסט צווישן גואל מיט רפואה, פאר רפאנו, לייג איך אריין די שפעציעלע תפילה פון עננו דארטן. מתקיף לה רב יצחק, פרעגט רב יצחק, איין מינוט, וכי יחיד קובע ברכה לעצמו? איך פארשטיי נישט, חכמים האבן געמאכט מען זאל מאכן שמונה עשרה, ניינצן ברכות מיט די ולמלשינים, אבער לאמיר רעדן נארמאלע טערמס ווערט עס אנגערופן שמונה עשרה, אכצן ברכות. קומסטו מיר זאגן א יחיד איז בכח צוצולייגן נאך א ברכה צום שמונה עשרה? עס קען דאך נישט זיין. איך פארשטיי נישט, זאגסטו מיר צווישן גואל, צווישן גואל מיט רפאנו, זאגסט מיר דארט זאל איך אריינלייגן א עקסטערע ברכה, דאס הייסט די יחיד מאכט יעצט ווייל ער האט געמאכט א תענית, מאכט א נייע ברכה, לייגט צו נאך א ברכה צו שמונה עשרה, קען דאך נישט זיין. אלא אמר רב יצחק, פאר דעם זאגט רב יצחק ניין, בשומע תפילה, אין שומע תפילה דורך די בקשה פון אייבערשטער הער צו מיינע תפילות, קען איך אריינלייגן דארט וואס איך וויל, יעדע זאך פאסט אריין דארטן, לייג איך אריין די תפילה פון עננו, אבער איך ענדיג צו מיט די נארמאלע כי אתה שומע תפילת כל פה, דאס הייסט דו הערסט נארמאל אלע תפילות פון כלל ישראל, דאס איז א חלק פונעם דאווענען, אבער צולייגן א עקסטערע ברכה האט ער געהאלטן דאס קען איך נישט טון. וכן אמר רב ששת, האט רב ששת אויך געזאגט, בשומע תפילה דארטן לייג איך אריין די תפילה פון די תפילה פון עננו וואס קומט אויף א תענית. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא. מיר ווייסן די ברייתא זאגט אונז אין בין יחיד לציבור, אלא שזה מתפלל שמונה עשרה, וזה מתפלל תשע עשרה. די חילוק צווישן א יחיד וואס דאווענט, צו די חילוק צווישן א ציבור וואס דאווענט אויף א תענית, איז צו מען זאגט אכצן ברכות, צו מען זאגט ניינצן ברכות. אין בין יחיד לציבור אלא שזה מתפלל שמונה עשרה, די יחיד דאווענט אכצן ברכות, וזה מתפלל תשע עשרה, און די ציבור, זיי לייגן צו צווישן גואל מיט רפואה לייגן זיי צו עננו קומט עס אן צו ניינצן ברכות. ווייטער מען רופט עס אכצן מיט ניינצן, ווייל ולמלשינים כולהו, דאס וואס מען האט שפעטער צוגעלייגט אין יבנה, רעדט מען נישט פון דעם, אבער באמת קען מען אויך זאגן, די יחיד האט ניינצן ברכות און די ציבור האט צוואנציג ברכות. ומאי יחיד ומאי ציבור. יעצט לאמיר דא אביסל בעסער פארשטיין, דו זאגסט מיר דער האט אכצן דער האט ניינצן, די יחיד האט אכצן די ציבור האט ניינצן, וואס הייסט יחיד און וואס הייסט ציבור? מאי יחיד ומאי ציבור? אילימא יחיד ממש, אויב ווילסטו מיר זאגן יחיד מיינט א פריוואטע מענטש, ער אליינס האט זיך אונטערגענומען א תענית, זאגט מען זאלסטו וויסן ער דאווענט נאר אכצן ברכות. וציבור מיינט שליח ציבור ס'הייסט די גאנצע ציבור מ'דאווענט דא צוזאמען, פיין, זיי דאווענען ניינצן ברכות, די שליח ציבור ער זאגט ניינצן ברכות. אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, הני תשע עשרה? וואס די ציבור? ביים שליח ציבור ער זאגט נאר ניינצן ברכות? עשרים וארבע הוה. ווי מ'גייט שפעטער ליינען, ווי מ'גייט שפעטער לערנען, אז מ'האט צוגעלייגט עקסטערע ברכות, עקסטערע זעקס ברכות ווען ס'איז געקומען צו א תענית וואס איז א תענית ציבור. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אויב די יחיד האט אכצן ברכות, דארף די ציבור האבן נאך זעקס הייסט פיר און צוואנציג ברכות. און פאר דעם פרעג איך דיר, אז דו זאגסט מיר דא אין די ברייתא, אכצן מיט ניינצן, קען עס נישט מיינען די יחיד פריוואט און די שליח ציבור, ווייל אונז ווייסן די שליח ציבור ער האט 24 ברכות, ווי מ'גייט עס נאך לערנען דערפון. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס דא פשט פון די אכצן מיט ניינצן? אלא לאו הכי קאמר, נאר וואס מוז דאך זיין פשט אזוי, אין בין יחיד דקיבל עליו תענית יחיד, א יחיד וואס האט מקבל געווען א תענית, וועלכע סארט תענית? א תענית פון א יחיד, דאס הייסט אן קיין עינויים, אנע דעם וואס זאל אנהייבן ביינאכט, א לייכטערע סארט תענית, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ער האט נאר אכצן. מה שאין כן ליחיד שקיבל עליו תענית ציבור, מיט מער חומרות אויף זיך, ער מאכט מער, אלא שזה מתפלל שמונה עשרה, דער וואס האט נאר מקבל געווען, הייסט דער פריוואטער מענטש האט מקבל געווען א תענית יחיד האט אכצן ברכות. וזה מתפלל תשע עשרה. מה שאין כן דער יחיד וואס האט מקבל געווען א סארט תענית, ווי א ציבור'דיגע תענית, ער מאכט ניינצן ברכות, ווייל צווישן גאולה מיט רפואה לייגט ער אריין עננו. שמע מינה זעה איך דאך פון דא יחיד קובע ברכה לעצמו. זעה איך דא זייער קלאר אז דו האסט א פריוואטע מענטש, ווייל די גאנצע עולם קען עס נישט זיין, ווייל אונז האבן שוין געזאגט זיי האבן 24. דאס הייסט מען רעדט דא פון א פריוואטע מענטש, ער האט מקבל געווען א תענית כאילו אזוי ווי א style די תענית פון א ציבור, און ער מאכט 19. דאס הייסט פאר איין מענטש, ער לייגט צו נאך א ברכה אין שמונה עשרה. איז פרעג איך דיר, דו האסט מיר פריער געזאגט, א יחיד קען נישט צולייגן נאך א ברכה. פרעג איך דיר איין מינוט, דא זעה איך זייער קלאר אז יא. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא. לעולם אימא לך שליח ציבור. אין אמת'ן אריין מיינט עס שליח ציבור. איי האסטו מיר געפרעגט איין מינוט שליח ציבור האט 24, ודקשיא לך, וואס דו האסט מיר פריער געפרעגט, שליח ציבור עשרים וארבעה מצלי, ער דארף דאך דאווענען 24. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, בקמייתא, דליכא עשרים וארבעה. ווי מיר זעהן שפעטער איז דא אפאר set פון תעניתים. די ערשטע דריי זאגט מען נאכנישט קיין 24 ברכות. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען מען האט דא געזאגט, רעדט מען נישט, מען רעדט טאקע פון א שליח ציבור. ווייל די יחיד אליינס קען נישט צולייגן, די יחיד זאגט אייביג 18. ווער זאגט 19 א שליח ציבור? איי האסט מיר געוואלט פרעגן איינמאל זיי זאגן דאך 24, זאג איך דיר ניין, ס'ווענדט זיך ביי וועלכע סארט תענית. ביי די ערשטע set פון תעניתים זאגן זיי נאכנישט קיין 24, זיי זאגן נאר 19. און אויב אזוי קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה און קום נישט פרעגן, איך זע א יחיד קען צולייגן א ברכה, ווייל לעולם ניין, א יחיד קען נישט צולייגן א ברכה. איי פון וואס רעדט מען דארטן? דארט רעדט מען פון די ערשטע set תעניתים וואס מ'זאגט נאכנישט 24, דארטן זאגן זיי ערשט 19.